batas sebenarnya itu obat batuk, isinya kombinasi dari apa, untuk panah isinya itu. Yang jelas mungkin ada kalau tidak salah ada kandungan yang mungkin bisa disalahgunakan itu dextromethorphan. Nah, itu mungkin biasanya dengan konsumsi normatif ya dia fungsinya menyembuhkan. Tapi kalau misalnya dia overdosis ya apapun kalau sudah di atas ambang batas itu akan menyebabkan eh, apa efek samping. Nah, salah satu efek sampingnya mungkin ya yang mungkin disalahgunakan ada efek yang terasa ngefly lah dengan adanya dextromethorphan itu. Nah, ini yang kadang disalahgunakan, tapi selain ada dextromethorphannya juga ada komposisi obat yang lain juga. Jadi ketika dextromethorphannya berlebih, yang lain juga berlebih juga. Ada paracetamol kalau nggak salah itu isinya. Paracetamol berlebihan juga akan menimbulkan mual, kemudian muntah dan sebagainya. Jadi kadang ya penyalahgunaan itu ya karena tadi merasa ada efek fly-nya, tapi juga di satu sisi bisa mengganggu kesehatannya juga, ada mual, ada muntah, bahkan mungkin juga kalau konsumsi jangka panjang bisa mengganggu fungsi ginjal. Setahun itu udah diperjualbelikan. Kalau batasannya sih sepanjang dia kategori obat bebas terbatas, ya sama kita kayak beli Paramek, kemudian beli Sanmol atau apa yang di warung-warung di toko obat atau di apotek. Jangan terbawa ikut-ikutan lah, kemudian juga mengisi kegiatan yang bermanfaat, kemudian juga ya kada enak lah sebenarnya itu. Coba aja tanyakan ke orang yang menggunakannya, ya cuma karena biasaan anak muda kan setiap ada tren kan mengikuti ya. Tapi kalau misalnya ditanya ke orangnya enak nggak, pasti jawabannya mungkin tidak enak karena dia ada obat yang lain yang mungkin bisa kontradiktif dengan lainnya, ya makanya akan timbul muntah, kemudian ada timbul mual, pusing dan sebagainya. Nah, kalau himbauan kami ya bijaklah mencari informasi, kemudian juga anak muda ya tadi harus pandai-pandai bijaklah untuk mencari informasi. Jika informasi itu memang merugikan ya segera ditinggalkan, atau kebiasaan itu bisa merugikan segera ditinggalkan dan tidak ada manfaatnya apapun bagi diri pribadi maupun orang lain, malah mungkin akan menyebabkan gangguan, baik itu diri pribadi, gangguan kesehatan ataupun gangguan ketertiban lingkungan maupun ke orang lain. Misalnya nge-fly tidak sadar kendaraan tiba-tiba tabrakan, ya itu membahayakan diri pribadi atau menabrak orang. Banyak kejadian seperti itu, mabuk obat, nantem pengendara yang lain, yang bersangkutan korban, orang lain juga jadi korban. Jadi ya banyak lah ininya. Jadi kami mengimbau untuk dihindari lah penggunaan seperti itu. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.